Poila no jotona hambai te lamsogo ani YouTube channel o. YouTube ni thumbnail nugui nok Simon kana ang tini saboni kok sana nai tong abo hinki chini superhero takok Sopon Debbarma ni kok sana nai tongo. Kwbangma sar ni yagra bo haino hai bini chakri o join rwkha Dharlai district ni Ambassa subdivision o join rwphuru bono bahaikhe ramsaka bini khukri no khanawi naidi norok. Jota hambai marika no. Phadi. Jota Thangmani bagui. ang mokolni mukti ongko yaphan khawang onek chungka andalon tongwara abono ang kop sotaga yapre katal sega cinti prasal je matanai ana matang chinai tabung nei ang yak tisamia mapaya Okay. hango lamano এখানে সংবং লামা হিমিয়া ও লামানো ছয় লামা আং ফুননাই নরো ফাইবাইদে আন লগে নাং মিয়া Belai kheno kapkha chini hero Sopon Debbarma tei bini dukho ni kokthai rok bo sell khlaika tei bono support khlai tongkhe norok o channel no subscribe and like khlainani tapukdi jotono hambai.